Oh. Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Etu Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Ẹdo ni rre London, Ẹdo ni rre South Africa, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre UK, Ẹdo ni rre London. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, uhunmwu ota mu hia, etu uwa hia o. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa bo owiẹ, wa ba avan, wa bo ota. Dada ẹvbo ne uwa ye. Ẹhẹn, etu ima ya fẹ ne ọ ghi rre, wa gbe ọbokhian ne uwa o, wa dẹghe uwa vba, ọtẹn ima Ernest, kevbe ọtẹn ima ẹghẹ na ghi sẹ. Ẹhẹn, nẹdẹn, ọ bo ota o, ọ be, ọ ba avan, ọ bo owiẹ ke wa ye o. Wa hia la rre, ẹ na Ẹdo ugamwẹ. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ọ gia rhie erhunmwu ne Osa na ya suẹn o. Deghẹ owa ma dee, odẹ ma, wa hia fẹfẹfẹ. Osa ne ọ gberra dee ne a ma ya miẹn egbe. Ya ye gberra uwa, ya ye emọ ma, ya ye ighẹ ọdọ ma, ya ye ighẹ amwẹ ma, ya ye ẹgbẹ hia ma, kevbe iwinna ne uwa winna, de hia de fiọ. De ọfurre vbe rre ẹvbo ne uwa ye, ya ye okuo vbe oyanghan vbe rre ẹvbo ne uwa ye. Ẹhẹn, etu uwa hia o, ọbokhian o, wa i la rre na do ugamwẹ o. Wa gia na erhunmwu. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa, uwẹ ẹse na rhie agbọn ne ọ ma ne ima. Uzo ne ọ gberra gha dee, ma ma ya rhie emwa, eke ne ima ghi la ya fẹ, usu ima yo ne ọ su ima sẹ uwa ufunmwegbe. Ma kpọnmwẹ ye emwi ne u ye, rhie ne ima ne ima ya yan agbọn, kevbe ẹdẹ, ke egberranmwẹ, ke egiawẹ, ke ọfunmwegbe, uwẹ ẹse o. Ọ wẹ ya khian obọ wẹ emwi ne ọ ma ya fẹ kherhe. Ma vbe rhie emwa ma do ugamwẹ, ọ wẹ, Osanobua do rhie Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ruẹn ma, lahọ rhama, rhama orhiọn ma ya dẹghẹ mwẹ ruẹn. Rhie obọ ne ima mwa. Emwa eso rrọọ ne ọ te ho ne ọ rre, ma sẹtin rre rhunmwuda emianmwẹ, rhunmwuda ọlọghọmwa. Emwa vberriọ ya fẹ ma na erhunmwu ne iran, lahọ wo ne u fan ne iran o, lahọ wo ne u rhie egberranmwẹ ne iran o, lahọ wo ne u rhie emianfan imu o. Rhie obọ ne da dẹghẹ o, da dẹghẹ miẹn dẹghẹ vbe ya ga ruẹ na lele ruẹ khian. Emwa eso vbe rrọọ ne ọ ho ne ọ rre, sokpan emwa eso vbe ye unu kpọ zẹ rua. Iran wẹ de sa nana vbe khian vbe ya ru Ẹdo, vbe ya zẹ Ẹdo. A baba rẹn iran orhiọn rhan ma, ẹkhọ ne iran ya dẹ vbe odẹ ẹmwata. Ẹhẹn, wẹ emwi ne a ru na, ọghe Ẹdo ne ọ re dee a ru ehia khẹ. Ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwa ẹgie wi wa o. Ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwa ẹgie kpe fuẹn o. Rhie obọ ma Osanobua ne erha mwa, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, a ye na o. Ẹhẹn. Ẹhẹn, wa bokhian o. Ẹhẹn. Ọghe ẹdẹnẹ wa la rre o, Ẹdo hia ne ọ re vbe, ne ọ rre uyẹngbe na, ma dẹghe a rhuẹn ehan, iran rre evba wa tie iran hia dikẹ rre o, ne iran do deba mwa ugamwẹ na. Ẹhẹn. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, ọ rre ebe Jenesis, uwu 1 yan ogie oviẹn 30. Kevbe ebe Itan, uwu 6 yan ogie oviẹn 2 yan ogie. Ebe Roman, uwu 4, oviẹn 9 ya sẹ oviẹn 1 yan ogie. Ẹhẹn. Today is our worship moment, worship service moment. We have a selection of the text that we want to read today. Look at them. Genesis 26, verse 30. Proverbs 25, verse 22. This is Romans chapter 12, verse 20 to 21. Okay, we'll read these verses now, both in English and Edo language. The first one is Genesis chapter 25, verse 30. This is the Bible passage that we studied in our church last night. Ebe Genesis uwu 6 yan ogie, oviẹn 30. Uwu 1 yan ogie ọ ye nọ khin o. Uwu iran yan gie nọ, ẹ, ise yan gie, uwu iran yan gie, uviọ gban. Genesis 26:30. Hear the word of the Lord. And Isaac made them a feast, and they did eat and drink. Let me read it again. And Isaac made them a feast, and they did eat and drink. Let's go to the next one. Proverbs 25, verse 22. Proverbs 25, verse 22. 21 to 22. Okay. He says, "If thy enemy is hungry, give him bread to eat. And if he be thirsty, give him water to drink." All right. The other one, the last one is in Romans, in New Testament. Romans chapter 12, verses 20 to 21. Listen to the word of the Lord. Therefore, if thy enemy hunger, feed him. If he thirst, give him drink. For in so doing, thou shalt heap coals of fire upon his head. 21. Be not overcome of evil, but overcome evil with good. This is the word of the Lord, and thanks be unto God. Ẹmwẹ ne ọ yan ma tie na o, ebe Genesis, uwu ehan yan gie. Ebe Genesis, uwu ehan yan gie, uviẹn ọgban. Uviẹn ọgban. Ọ khare wẹẹ, Aizik na do le evbare ku erhan kuirri. Ẹvbo ni na re, iran na da. Wẹ egbe tie ya. Aizik na do le evbare ku erhan kuirri. Uku sẹkẹ. Emwa ni na re, iran na da. A vbe a rrie ebe itan, ebe itan, Proverbs. Uwu ise yan gie. 25. Proverbs 25. Verses 21 and 22. Proverbs uwu ise yan gie. Itan, ebe itan uwu ise yan gie. Uviẹn ọkpa yan gie, ke uviẹn eva yan gie. Ọ wẹẹ, avbe eghian ruẹn, ohanmwẹ na gha gbe iran, u rhie evbare ne iran re. Deghẹ ohanmwẹ ọ vbe gbe iran, u vbe sa amẹ ne iran wọn. Wẹ ghẹ ru ọnọna, uwẹ ghi mu ugiọnmwẹ yan iran hu. Nọyaẹnmwa Osanobua ọ gha rhie ne ọ rrọọ ne uwẹ. Ọ gha rrie ebe Romans, uwu iwe eva. Romans uwu iwe eva. Uviẹn gie, ya sẹ uviẹn ọkpa yan gie. Romans 12:20 to 21. Rhunmwuda ọnii, deghẹ avbe eghian ruẹn ohanmwẹ gbe iran, wẹ rhie evbare ne iran. Deghẹ ohanmwẹ ọ gbe iran, wẹ vbe sa ne iran wọn, sa amẹ ne iran wọn. Wẹ ghẹ gha ru ọna, te uwẹ ghi viọ ogiọnmwẹ ne ọ kọnkọn ye iran uhunmwu. Wẹ ghẹ ye orukhọ ra sẹ orukhọ, Sokpan u ye emwi esi ya ha so orukhọ. Ẹmwẹ Osanobua ẹre ọna khin o. Nọyaẹnmwa Osanobua, Oghodua ne ogie, ẹmwẹ ruẹn na ne ima tie na, ma rinmwian o, u do fi egbe ẹre ke ẹrinmwi gha dee, ne ivbuẹ hia Ẹdo hia fẹ vbe na miẹn rrọọ. Isẹ. He said, God bless his words unto our hearts. Amen. Amen. The Bible passages that we have read now, they came out of our Bible study in our church last night. Ebe ne wan ma tie na. Ebe ne wan ma ru ẹre vbe ugamwẹ mwa na sọn ẹre ọna khin o. These Bible passages have long way to go. Ebe ne wan na tie na, ọ mwẹ eke ne ọ rrie o, ọ ye vun. They will transport human beings from the level of human action and reaction onto the level of godliness and spirituality. Ena, ọ gha mu emwa ne agbọn kpa ye uhunmwu ota agbọn rre vbene agbọn ya ru emwi, vbene agbọn ya ghe emwi. Ọ ya mu iran ye ukpo ọghe Osanobua kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. We thank God for giving us this word. Ma kpọnmwẹ Osanobua ne ọ na rhie ẹmwẹ vberriọ ne ima. Therefore, today's topic, the topic for our discussion today, for our exegesis today, is bless and curse not. Bless and curse not. It's a command from the Holy Scriptures. You bless people and curse not people. Iwẹso ẹdẹ nẹ, ne a ya wẹso banbanna, ọre wẹ, wẹ fiangbe eghian ruẹ, ghẹ tie ihẹn ne iran. Wẹ fiangbe eghian ruẹ, ghẹ tie ihẹn ne iran. In this topic of today, the Bible is calling our attention to our individual behavior, individual line of action and reaction and behavior. We are not so much talking about national issues or regional issues or tribal issues. No, your own personal issue, your own personal life, what the Bible is talking about. Bless and curse them. Ẹmwẹ obọ ẹmwẹ ne ọ kan uhunmwu ota vbe hia fẹ, ẹ ma guan kan na. Ẹmwẹ obọ ẹmwẹ ne ọ kan oseghe ẹvbo, ẹ ma guan kan na. Ẹmwẹ obọ ẹmwẹ ne ọ kan okpẹvbo, ẹ ma guan kan na. Ẹo, uyinmwẹ ọghe dọmwadọghẹ, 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 ẹ a kha na. Uyinmwẹ ọghe uwẹ, uyinmwẹ ọghe imẹ, ne ima yin vbe ẹkhokho, ne ima yin vbe azagba, ẹ ma kha na. Bible is speaking about your own private behavior and also open behavior as individuals, as the ruler of your life. Curse not, but bless. The Bible enjoins us to feed our enemies, to feed our enemies if they are hungry, and to give them water to drink if they are thirsty. Ebe ne ọ wan khama ima wẹẹ, ma rhie evbare ne oghian ima vbe ohanmwẹ a gbe iran. Ma vbe sa amẹ ne iran ne iran wọn vbe ohanmwẹ a gbe iran. We want to use an illustration that comes out of the book of Genesis to illustrate this example. Ma ho na ye emwi ọkpa ya zere, ọ rre ebe Omuhẹn ne ọ tie Genesis. In Genesis chapter 26, We see a kind of strange behavior of people. These people were in the city, in a place called Gerar. Gerar. And they had a ruler called Abimelech. This is the same place where Abraham, first of all, dug a well for himself and his family. At the time he did it, he actually paid for it. Abraham actually compensated the people of the land, people of Gerar, for it. So he dug a well there for himself and his sheep and oxen and herds of cattle and his family. But not long, Abraham got old and he moved on. Not long, he died. He passed away. And Isaac, his son, took over. And Isaac, his son, came to this land. Eni ima ta na, okha rrọọ ne ima lele sẹ evba vbe a tie ebe ne ọ huanrẹn na sọn. Ọ na ma mẹ emwi ọkpa kpataki wẹ ẹse ẹ wi emwi dan erriọ vbe ye. Vbene ẹse wi erriọ akhan vbe ye. Okha na na deka ivbi emwa eso ne ọ rre ẹvbo na tie Gerar. Ọ rre ebe Genesis 1 iran yan ogie. Evba ni ẹvbo ẹghẹ ne ọ kpẹre, erha mwẹ odede na tie Abraham. Ọ na yin ẹvbo ni. Ọ na do otọ kherhe na sa yọ. Ọ na fi uha yọ. Ọ na fi uha yọ, ọ ghe ke irẹn ke ẹgbẹe ọvbehe ne iran khian na wan amẹ. Ọ fi uha yọ, ne iran mieke na miẹn amẹ a sa nẹ avbe ẹsin kevbe kẹtẹkẹtẹ ọghẹe. Uha nian na vbe miẹn amẹ na sa amẹ, na sa nẹ avbe ohuan kevbe ẹwe kevbe ẹmila ọghẹe, rhunmwuda rẹn wa mwẹ ọnrẹn ne ọ bun. Ọ ma he kpẹ Abraham, egbe na vbe wọ ẹre na khian ne ọ wanrẹn, ọ na vbe ye egbe yi. Ọ ye egbe yi, ovbi ẹre Isaac, ọ ghi vbe rhie okhuo ẹre. Isaac, ọ vbe ye ẹvbo ọvbehe, ọ na vbe ya die ẹvbo na na tie Gerar na. Isaac came back to this place called Gerar. And he saw his father Abraham's well, the well that his father dug there. But he saw it in a bad shape. In a bad shape. What happened? The people of that place, they had buried, they had placed sand, put sand back onto those wells. They have put sand on it. They have covered it up with sand and grasses and nonsense. So the well were no longer existing. When Isaac saw that, he was very, very sad because he knew that his father Abraham had built that place, had dug a well there. These people, they were people called Philistines. Philistines. They were very strong people, and they were very oppositional to Abraham and his family. So as he came back there, and although he was sorrowful, he decided to redig the well. He redug the well. As he was trying to dig the well, the Philistines came and they said, "No, no, no, you can't do that." They said he should not drink it. Although he tried to explain to them that his father dug it first, they said, "No, no, no, get out of here." So Isaac moved forward. And he tried it in another place. He and his servants, they tried to dig another well. As they tried to dig it, the people there came and stopped them. They came and stopped them. Isaac was surprised. What is all this? They drove them away and said they should go further, go away from here. So Isaac left with his servants. They came to another place and they found a spring of water. And the headman of Isaac came and reported to him, they found a spring of water. This is very good. So they will have water for them to drink. They will also have water for them to give to their cattle. They reported to them. As soon as they got there, they tried to dig another well. And they try to maintain that spring. They clear around it to take care of it. As they were doing it, the people of that area, they came again and they said, "No, you cannot maintain this spring and you cannot dig your well here. Get out of here. Move, move." Ah. So Isaac and the people, they moved on to another place called Beersheba. Look, three places, three places. This gentleman, Isaac, he tried to settle down because his father had settled down there before, because his father had dug a well there before, because that was the land that his father reared his sheep and oxen and cattle and herds. The people rejected Isaac and drove him forward and said, "No, he couldn't do that." So Isaac moved forward. He moved to a place, a village, another habitation called Beersheba. Oh! Wa i gho kha na o. Emwi a ke emwi a ya zẹrẹ. Ọkpẹ ne ọ lọghọ ọmwa sẹ agbọn na. Isaac na gha die ẹvbo na te Gera na. Ọ na do gha eke ne erha ka fian uha yi. Ọ ghi sẹ evba, ọ na do ba uha nian, wa rẹn nẹ. Iye, iran wa rẹn, avbe ẹvbo ni ivbi Philistines, ivbi Philistines, ẹvbo ni na wa rẹn uha ni. Ọ wa ye kẹn rẹn, ẹ yi wan rẹn. Hoo! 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 Isaac na wẹ, "Baba, ọmwa wa wọ na." Ọ na wẹ, "Avbe guọndia, wa vbe guọndia nọ, ọ na wẹ ne iran yalọ, ne iran yalọ." Na wẹ ne egbe fian. Ẹni na wa ku obọ yọ, iran na gha fi uha ni, iyi, ẹdẹgbegbe, iyi, iran gha yalọ ladian, a yalọ ladian. Ẹvbo ni, ivbi ẹvbo ni wa rre, iran do ba vbe iran yalọ uha ni. Ọ na wẹ, "Ao, ao, vbọ na?" Ao, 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 ao. Isaac na wẹ irẹn yalọ uha. Ọ ghe rhie irẹn gha nọ, wẹ gha da. Irẹn wẹ ne yalọ ni, make na mianmian wan. Iran wẹ, ao, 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 ẹ de yalọ hiehie. Ao, wa rẹn, wa rẹn, gẹgẹ, wa rẹn, gẹgẹ. Wa kpa mwẹ na rre, wa kpa mwẹ rre. Amu wa kpa mwẹ rre. Hii. Ẹyẹn na khulian kpa vbe ẹvbo ni. Oh! Ka Isaac ke guọndia ke ya na kpa na sikọ da o. Iran ghi sẹ ẹvbo ọvbehe, igue ẹvbo ọvbehe ne ọ dia kẹ iran na suẹn fian oha ọvbehe. Iran gu fian oha, ẹhẹn, a ta gualọ amẹ na wọn. Ẹhẹn, wẹ ne ọ rriọ vbe, wẹ sẹ ẹvbo, wẹ, uha ghẹ rẹ, ne ẹvbo rẹ fian, ẹ wẹ a ma na wa wọn amẹ dẹgbẹdẹgbe. Ẹhẹn, wẹ eva nian wẹ a ma na miẹn amẹ ne uwa sa nẹ, avbe ẹsin wẹ, avbe emelumelu wẹ, ẹ o, ẹhẹn, ẹ na wo nian fian oha obian. Iran wa fian oha vbe avbe, iran eke ne iran sẹ nẹ, iran fian oha ne ukpogieva, a na wa khulian, ẹ o, wa fian oha na, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, otọ nọ, otọ nọ, ẹ o, wa iya, iya, iran fian oha rhunmwuda iran odẹ adiẹ ma ya o, ẹ o, ẹ o, ẹ fian oha mwa na. Ẹvbo ni ekhẹ dan iran mwẹ. Ọ na wa khua Isaac khuẹ, ẹguọndia wa khulian vbe odaro. Hi, oh, sorry, ben yẹn. Iran vbe sikẹ odaro, a i te vbe sẹ ẹvbo ne ukpogi eha. Iran na do miẹn ovbi ẹzẹ, ovbi ẹzẹ, ọ wa rẹn ladian, ovbi ẹzẹ, ọ wa rẹn ladian, amẹ ni ye sẹ, sẹ, sẹ. Amẹ ni ye mose, mose, mose. Eh! Amẹ ni ọ furre, furre. Iran do khama Isaac, avbe ọguọmwadia do khama Isaac, na dọmọ avba. Eke ne ima na wa so wan khian ma wa do miẹn ovbi ẹzẹ. Ọ wa ku uwu otọ ladian, ọ ye mose, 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 mose. A ma wa gbọẹn, ma miẹn ighẹ ọna ma na wa wan mẹ. Isaac na wẹ ne iran gbọẹn, ne iran kpolẹ wa sẹsẹsẹ, iran na wa kpolẹ, iran na wa gbọẹn. Iran na wẹ iran ya fi oha ye odaro vba, na sa bẹn, ine avbe ohuan, iran ghi la fi oha ni. Emwa ni wa vbe yan din ke ẹvbo ni iran ghi dee, a ba rre evbare ko, emwi ne iran wa ko. Iran wa gbẹn ne iran sẹsẹsẹ, eke ne amẹ na wa la, a na khin, wa khulia, wa khulia. Na wa khulia, wa khulia, ka Isaac ke ẹguọmwadia, wa khulia, ẹ gie tẹ, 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 ladian mwa, wa ladian mwa, dekhe na kherhe, iran kherhe. A wa khulia kpa. Hii, oya o. Oya o. Oya o, erriọ agbọn ye, erriọ wa nọ. Aizik kẹkẹ guan dia, iran na wa kpa, iran na wa rrie ẹvbo na tie Bẹsheba. Wa i ghẹ ẹse o, okha na wa da ehọ o. Iye eha, iye nẹ ghi nọ, ne a na wa khulo Aizik kevbe eguan dia kevbe okha kevbe uhuan ne ọ mwẹ, ẹsin ne ọ mwẹ, wa khulo iran. Iye nẹ na te fian uha, agbọn ma kue ne iran fian uha ye ẹvbo iran. Iran na miẹn amẹ wa ẹvbo ya, na khulo iran. Ẹdẹ wẹ, ọkpẹ nọ, ẹdẹ ke kpa vbe itan wẹ, te akhuo ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Te akeke ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Aizik vbe ẹguae dia, iran na rrie ẹvbo vbe. Iran na rrie ẹvbo vbe. Ẹvbo na da tie Bẹsheba. Vbe ne uwa ta ma wẹ, iran ghi sẹ evba, iran do miẹn otọ ne ọ ma, uha ne ọ ma. Osanobua na rhie egbe ma Aizik vbe asọn ni wẹ, ghẹ gie ohan muẹn, iguẹ rrọọ. I gha fiangbe uwẹ, vbene I khama Ebraham ghe erha ya fiangbe, ya fiangbe uwẹ. Ke uwẹ ke ivbuẹ. Ke egbe emiwu, ya sẹ egbe iyẹ, ya sẹ egbe ihiẹnhiẹn, ya sẹ egbe sakpa ighede. Ọ wuẹ, iran khian gha vẹn ya, ya, ya. Afiangbe ne I khama Ebraham ghi ya rhie ne ya rhie nua. When Isaac and his servants were driven away and they came to a new land, God appeared to him. And God said, "Isaac, don't be afraid. I will be with you. The promise I made to your father Abraham, I will fulfill it in your life. You and your family, you shall be blessed. You shall be blessed." We are told that Isaac built an altar there and he worshiped God. He built an altar and worshiped God. When God appears to us, when God makes promises to prosper us, let us remember to worship God. Because He is the giver of all things. Eke ne Osanobua na rhie egbe ma Isaac ni wẹ, rẹn guẹ rrọọ, ghẹ gie ohan muẹn. Vbene I khama Abraham, rhie vbe ne erha, rhie vbe ya vbe unu. Evba ni Isaac na wa do gba ka, ọ na ya gu Osanobua, na gba ka, ọ na gbe otọ igho wan, ọ na ya gu Osanobua, na ya gu Osanobua. Osanobua gha rhie ẹwaẹn ne ima, wa gia kpọnmwẹ yọ. Osanobua gha rhie emwi ne ima ya yan agbọn, wa gia kpọnmwẹ yọ. Osanobua gha mu iyan rẹn sẹ vbe ẹdagbọn ima, wa gia kpọnmwẹ yọ. Iran ghi tota vbe agbọn ma iran emwi hia, iran ru te ọ ghi tọntọn rre, ọ ghi tọntọn rre, ọ ghi tọntọn rre, ọ ghi vẹ wa, ọ ghi vẹ wa, ọ ghi ma yọ, ma yọ, ọ ghi ma yọ, ma yọ. Okpia ni na tie Abimelẹk, ma ka ta sin, ne ọ rre ẹvbo ni na tie Gera, ne ivbi Filistia na khulẹ Isaac kevbe ẹguae dia kpa. Iran na ho khekhe ọghe Isaac wẹ, ẹfẹ ẹre a i ẹtin ta. Ọ fi ye obọ mu eso, agbọn ma rẹn ẹvbo ne ọ rro. Iran na wẹ iran gha tuẹ. What happened is what is happening today. When Isaac settled down in Beersheba, he also multiplied. He prospered. His sheep and oxen multiplied. His wife and children, they multiplied. The land became fruitful to him, just as God promised. But is it too long? It wasn't too long before Abimelech, the king of Gerar, and the Philistines, those people who drove him and his family away, who didn't want to see him, who covered that well of his father Abraham with sand, they heard about his prosperity and his greatness. Then they said they were coming to visit him. Abimelech, vbene uwa ka ma wẹ Abimelech, ọ na si avbe iyoko ẹre koko, ọ na si avbe eguọmwadia ẹre koko, ọ na si avbe ọsiọ ẹre koko. Ena dee, ena do miẹn Isaac. Isaac, iran do tuẹ. Iran sẹ eke ne Isaac ya wẹ, dọmọ o, u rre edian, oya ma okpia. Ee, wa yan iran hia. Okpia khin, a to okpia nọ. Ma do tuẹ. Ya Isaac na wẹ, I, wa do tu mẹ. Wa vbe gu rre do tu mẹ yi. I, wa, ẹ tu wa mu ohu mwẹ. Ẹ tu wa mu ohu irẹn ne uwa na wẹ ne irẹn die ẹvbo uwa ya. I wẹ ire, do tu irẹn vbe kede irẹn vbe ye, kede irẹn vbe lẹ a rrie. Iran na gha rhẹrhẹ azikẹ na ghẹ, dọmọ ọmwa wẹ khin ya, okpia wẹ khin ya, agbọn hia rẹn Osanobua khin ya, wẹ a miẹn vbene uwẹ fe ra. Ọ wẹ ọmwa, ọ wẹ ọyan tọ ya khu wẹ ya, ọmwa ne ọ wu ẹmwẹ ohu ẹgbẹ ukhọ. Ima do tuẹ ọse wẹ ma. Uwẹ wa mu vbe dian. Okhuo mwẹ. Ma wa miẹn Osanobua wa fiangbe uwẹ. Ọmwa Osanobua wẹ wa khin. Ma miẹn Osanobua fiangbe uwẹ. Iya. Ẹgiẹ zọ la o. Ekpo ma vbe wẹ ma gu ẹgu yeye. Wẹ gu ma gu ma gu wẹ gu. Ọse wẹ ma khin. Emwi ne u mwẹ otọ na, ọ ma nuẹn. Ma i ye obọ kan, ma miẹn emwi rhọkpa. Ọna ọkpokpẹ vbọ egbe, ọghe ẹgba nọ. Iran na gha tie irẹn ne egbe iran, iran na gha viọ irẹn mu ahun. Emwa na nọ, emwa dan ne ọ wẹ na Ezekiẹl dẹ ẹvbo iran ya. Iran ne ọ zẹ ekẹn ya, uha na erha Aizik fian Ebraham. Iran ne ọ khu Aizik kevbe guan dẹ ẹvbo iran rre. Iran ma gie ẹko si iran otọ. Iran na do a rhie unu, iran do a rhie unu re, iran do a rhie unu re vbe odaro Aizik. Ọ dẹghẹ. Iran do a rhie unu re vbe odaro Aizik. Aizik ghi rẹn, ọ na gie ẹko aro wẹ ko, ọ rẹn ghe rhie evba na agbọn ye. Ọ rẹn ghe rhie evba na agbọn egbe. Ọ rẹn ghe rhie evba na agbọn tohoghe. Ọ rẹn ghe rhie evba na agbọn bẹlẹ unu. Ọ rẹn. Aizik na wẹ ọba, ọ na wẹ ne iran mu ẹvbo te wan ladian vba ne iran gbe, ne iran le ma yọ. Ne iran do re, ọ na gele le evbare ku erhan ku rrie uku sẹkẹ. Ọ na wẹ ne iran do re. Okpia ni gha Abimelẹk ne ogie ni, keke ẹvbo ẹre ne ọ vẹrre, iran na tota kpẹkpẹkpẹ, iran na le evbare, iran na le ma, iran na le evbare na mu ne iran. A na gha ne iran, ọ miẹn re, a na sa amẹ ne ọ ma ne iran, amẹ ne ọ khian ne iran, ne iran wọn. Iran na re, iran na da. Ọnii ma tie ba o. Ebe Jẹnẹsis, uwẹnhan yan gie, uviọn gban. Genesis chapter 26, verse 30. And Isaac made them a feast, and they did eat and they drank. Isaac treated his enemies with benevolence. These people were his enemies. They wanted his downfall. Do wa họn kha na? Iran ghi rre, iran do khama Isaac, iran ghi ọtiọ, iran ghi ọtiọ, iran ghi, iran wẹ emwi dan, iran wẹ dan, wẹ o, Isaac na wẹ, wẹ mẹ vbe wa ye. Iran wẹ o, ọta ne ukpo sẹ odọ ni rae. Vberriọ emwa dan iran khin vbe ẹko, emwa ne ẹko khọ, ẹko khọ. Emwa ne emwa dan, ọ emwa dan. Vbene iran kpokpo Isaac sẹ, iran ma te ru na agbọn ma Isaac. Sokpan eke ne Isaac ra lẹ yi, evba ne Osanobua na do fiangbe, Ẹdo na wẹ a keke ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Isaac na gbe otọ igho wan, na wẹ ne iran le evbare uku sẹkẹ iran hia na re. Emwa ne ọ wẹ iran Isaac sa iran ma. Isaac na le evbare ni, ọ na sa amẹ ne iran wọn. Ukpo emwi nọkhua na khin o. Sokpan vbene Osanobua ya ru emwi ẹre na khin. Ọ wẹ ne ima ghẹ, ne ima rhie evbare ne eghin ima ne ohanmwẹ egbe. Ọ wẹ ne a sa amẹ ne eghin ima ne ohanmwẹ egbe. Wẹ rhie evbare ne eghian ruẹ. Sa amẹ ne iran ne iran wọn. Rhie evbare ne eghian ruẹ, sa amẹ ne iran ne iran wọn. Agbọn a wẹ ne a wọ na, emwa eso gha giẹ kuẹkuẹkuẹkuẹ. Iran ro vbe te iran fiẹn o. Iran wẹ, iran mu ẹre o. Ọ na gele rhie evbare ni ba. Ọ na gele sa amẹ ni ba. Ne ọ giẹ vberriọ, egbe ọ giẹ. Ọmwa ne ọ viọ iwẹ vbe ebiebi, egbe ọ rẹ. Ne ọ viọ iwẹ vbe ebiebi, egbe ọ rẹ. Osanobua, amẹ ne ọ rre kisorre, eke ne ọ la gha amẹ ni, otọ ne ọ ya amẹ wọn, Osanobua bẹghe ẹre. Isaac na le ma, ọ na le evbare ne eghian, ọ na rhie iran rriọ, iran na gele rriọ, ọ na ma amẹ iran, iran na muọn. Iran ye ne iran na kpa, iran na rrie owa. Wa ghe iran gie khian kuẹkuẹkuẹkuẹ. Emwa Osanobua yunyin ọghe Osanobua. Emwa ne ọ ma rẹn Osa iran gha gie. A ki yeye, iyẹ egbe, ibeleku, eba mi yo. Yo. Iran gha gie kuẹkuẹkuẹkuẹ, iran ma rẹn ghe Osanobua iran gie. Ọ ne ọ gie Osanobua, ọ mudia khẹ Osanobua. Ebe ne wa wẹ ne ima ghẹ khẹ kha ne egbe ima. Ma ghẹ khẹ kha ne egbe ima. Osanobua gha kha kha ne ọmwa. Feed your enemies. Give them food to eat. Give them water to drink if they are thirsty. Feed your enemies. Give them food to eat when they are hungry. Give them water to drink when they are thirsty. It's a godly attitude. We Christians are called to assume godly attitude. Even though the world will laugh, even though the world does not understand, even though the world is in darkness, even though the world will misinterpret, even though the world will misconceive, God knows what he is doing. And God performs in the world through Christian people. Through Christian people. We Christian people are called to godly attitude. And our godly attitude is to do good even to our enemies. They may be laughing. They may think that they have cheated on us. They may think that we are stupid. We are not stupid. We are wiser than them. God has granted unto us divine wisdom. And when we act according to God's command, we act in obedience to God, not as a matter of stupidity. Let the world laugh. He who laughs last, laughs best. When God shall bring judgment upon this world, those who persecute God's people, those who push them to the wall, those who push them out of their houses, those who push them out of their homestead, those who push them out of their inheritance, God will discipline them. God will discipline them. God will bring them to condemnation. And when God condemns somebody, he is condemned forever. Godly people can never be stupid. If we don't have wisdom, the Bible tells us to ask from God, and God gives us wisdom. Isaac, he fed his enemies, gave them to drink. They ate and drank and they were filled. But when they ate and drank and they were filled, they ate and drank and they were filled to their own judgments. The Bible tells us in Proverbs. We read it just now. In Proverbs 25. Verse 21. If your enemy be hungry, give him bread to eat. And if he be thirsty, give him water to drink. 22. For thou shalt heap coals of fire upon his head, and the Lord shall reward thee. When we behave the way God wants us to behave, we have a reward for it, and also we cast judgment upon our enemies. It is not our stand, our place to destroy our enemies. No. We let God destroy them. And when God destroys them, it is no human being that is guilty. This is about our individual attitude. Individual attitude in our homes, in our villages, in our cities. Because wherever we go, we see people laughing and laughing at others. When they cheat others, they laugh. When they defraud other people, they laugh. Yes. When they deprive other people of their things, they laugh. When they steal from other people, they laugh. When they rob other people, they laugh. But God will bring them to judgment. God is our avenger. We are not capable of avenging. Those who prove to be strong, let them wait for God. Wẹ ghẹ rhia ekhi ne egbe ruẹ. Osa gha rhia ekhi ne uwẹ. Wẹ ghẹ rhia ekhi ne egbe ruẹ. Osa gha rhia ekhi ne uwẹ. Don't revenge for yourself. God will avenge for you. Here we are talking about God and the name of God. God will avenge for you. The Bible assures us. And if God said it, it will be true. God will revenge. God will revenge for you in time. God will revenge for you in time. In time means it may not be today, it may not be tomorrow, but God has his time for everything. God has his time for everything. In the issues of the world, we find losers and those who gain every day. In the events of life, we find oppressors and those who have been oppressed in real life. The everyday experience, we find those who acclaim victory to themselves and those who are defeated in real life. God is the judge of the earth. What God tells us to do is to feed our enemies. If you are an enemy, come, we feed you. If you think you are wise, you wait for God. If you are an enemy, if you are thirsty, come, we will give you to drink. You will drink. The Bible tells us what that drinking means. Because God is the judge of the earth. We are talking about God, the God of heaven, the creator of the heavens and the earth. Human attitudes are weighed in his presence. Whatever we do, we shrug your shoulders, or you laugh, or you whistle. God sees all. They are written against you. A gbẹn ye otọ khẹ wẹ. Uwu wẹ, obọ wẹ te okodukhun obeghian, ẹhẹn. Uwa wẹ emwi emwa na gbọn, emwi eka, emwi balegbe, ẹhẹn. Uwa gbe iran miẹn emwi ne iran mwẹ, o. Uwa fi ibeleku, uwa fi wẹ, edian tie wa yo, ẹhẹn. Uwa to oghe, uwa zẹ oghe ghe badian ima, ẹhẹn. Osanobua, a gbẹn ye otọ o, a gbẹn ye otọ khẹ wẹ o, a gbẹn ye otọ o. Ivbi Osanobua gha yin ivbi Osanobua, ẹ i te iran kọẹn. Vbene Osanobua wẹ ne a ru ẹre nọ. Today, the Bible tells us how to behave, and that we should not avenge ourselves. When people and make you angry, and when people cheat on you, when people do you evil, don't pay them back with evil. Pay them back with some good. Do good to pay them back. They may be laughing, let them laugh. Let them laugh. Their teeth are white, that's why they are laughing. God is the judge of the earth. Ẹ ye okhọ, a so okhọ. Emwa gha ru emwi dan, ẹ deba iran ru emwi dan. U ye emwi esi ya sẹ okhọ. Agbẹn wẹ, ii, iran giẹ kuẹkuẹkuẹkuẹkuẹkuẹ, iran gha giẹ. Akọn iran, ọ fua ne iran na giẹ. Ne ọ gie ọmwa ẹwaẹn, Osanobua ọkpa gie ọmwa ne ọ na fu egbe. May God bless all of us in the name of Jesus Christ. Amen. What we have said today, share it with your friends and relatives. And don't forget to subscribe. Share this message with your friends and relatives and your contact people on your phone. And don't forget to subscribe. The place that we use for all that we do nowadays, you have it. But we don't go anywhere else. This is where we come nowadays. YouTube.com is our website. May God bless all of us in Jesus' name. Amen. Almighty and everlasting God, we thank you. You have given us the rule of the thumb on how to behave in the world. It is so hard to cook for our enemies, to give them food and water. But because it is your command, we will obey. And when we obey, O God, make your promises come to pass. The whole world is laughing because your oppressors are many. But when your day of judgment shall come, the victors of today, the victors at the end of time, they shall rejoice too, because your word never fails. We will obey your word. May you bless us. You say you give us a reward. May you reward your people who do good in your name. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Uyi ọwọ Osanobua ẹkpọnmwẹ wẹ. Ẹmwẹ ne u tae ma gha ruẹ o. Ma ghẹ ruẹ gie agbọn dẹghe wẹ ẹmwẹ ruẹ ma ru. Vbene u ya gie ima ya ru, ẹ gie ẹdẹgbe mwa, ẹ gie agbọn gie ima kua, ẹ gie oba agbọn nọkhọ, ẹ gie evba ima, ẹ gie obi iran gba ima, ivbi ne wẹ, ne iyobọ ne wẹ Osanobua ne Owoduwa, asọn kevbe avan. Ukeke gha rre, a do miẹn na, a ya kpọnmwẹ khian ẹdẹdẹmwẹdẹ, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, agbọn ne ẹmwẹ fo. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ. Ya gha re o, gha re, emwi na tae na ya fẹ ukun, gha re. Don't forget to subscribe. Ebo gualọ ọmwa ne iran subscribe. Agbọn wẹ a mu ẹve. Emwi na ọghe do na ta na wa ma. Ma wẹ iran hia do, baba do, iye do. Wẹ khian ya khuẹ, ẹdẹ Friday. We come back on Friday to this same place. Invite your friends, invite your relatives, and tell those who do not know that we are here now. No longer on Facebook, we are here now on YouTube. Kpọnmwẹ uwa ya fẹ ne ọ rre, ẹvbo kakabọ bun wẹ na, sokpan ba ne ọ rre uwa ma, Osanobua fiangbe uwa. Ẹghẹ ne uwa vbe ya rre do ya ghe ọna na ta na, Osanobua fiangbe uwa. Ernest Ọbokhian, na ghi sẹ Ọbokhian. Solomon Idemudia Ọbokhian, Osanobua fiangbe uwa hia fẹfẹfẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, ọ khian ya khuẹ o. Ọ khian ẹdẹ Friday. Osanobua gu uwa rrọọ. Bye bye. See you on Friday, same time. Amen.